Ha, meunyoe teukeudi kana ileumèe agama dan beureukat, beurangkapat jeuet taduek trok ureueng bak geutanyoe. Ada magnet, magnet paling kuat, magnet paling kuat adalah ilmu agama. Nyoe saya payah pasi nyoe. Lagèe nyoe baru payah pasi. Barang kan bangong honda. Bangong, nyan bak dikeue nyan bangong. Jadi bak lagoe jih putra na nibak, putra na nibak lipah. Barago. Penghuni dalam uleue lahat. Tapi uleue meutuah nyan biasa geumusyawarah apui deungoe. Kami na gah pun kubuet awak nyoe dia. Ge, Abu. Mandum na korban. Aneuëk-aneuëk leubeh geupeulueng. Binatang-binatang nyan makhluk Tuhan. Cuba ingat, cit ka ingat ilée diôh kan keu peujuangan ureuëng syik teuh. Nyoe awak droe ka jak keunoe, na dalam niat até cut geutanyoe, droe kukuat beuet keunoe dayah nyan hawa singoh, watée ka rayeuk, watée ka malém, bui droe kupeulagée abu. Ha, ka hana lagée abu that, droe mantong mantong lagée mantong abu. Ka na jiwa geutanyoe maséng-maséng, na harapan maséng-maséng. Jeuet ata nyan? Jeuet, insya Allah. Geubri lé Allah, geubri. Imak awak droe keu yah awak droe lagée nyan teukeubeugat. Ima tanyoe, yah tanyoe, geujak jok tanyoe keunoe, hawa geuh tanyoe nyoe beulagée abu. Nyang santriwati geujak jok keunoe dayah nyoe, hawa geuh aneuk geuh beulagée umi. Jeuet geutanyoe lagée abu? Jeuet, meunyoe cara lagée cara abu. Tapi meunyoe teukeudi trok keunoe dayah, tajak geutanyoe keunoe dayah nyoe hawa teuh beulagée malém abu, beulagée beureukat abu, beulagée karamah keumuliaan nyang neubri lé Allah Taala keu abu. Kiban ilée karamah nyang kubri buet? Karamah nyang kubri buet kan na kabaca surat Yasin fadilat. Saboh kalimat, saboh ayat nyang na bak Yasin fadilat, "Wa ja'alani minal mukramin." Doa meutuléh beu, "Allahumma akrimna bil fahmi." Bèk salah-salah lagèe mulia, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang takwa itu adalah yang mulia di sisi Allah. Siap bagaimana kehidupan ciri-ciri orang yang takwa kepada Allah? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bagaimana kita mendapati itu semua? Jawabannya ada pada Rasulullah. Kiban geujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Ka lheueh tapeugah uroe nyan, malam nyoe taulang lom. "Man tafaqahu fi dinillah." Tafaqoh itu adalah nama kalimat yang sabe dengan wazan dalam kitab Matan Bina, tafa'ala. Yang faedah jih takalluf. Makna daripada takalluf, kita tidak berhenti belajar 1 tahun sahaja. Tamat kitab beuet lom, tamat Bajuri, tamat sambung Yannah, tamat Yannah beuet Ma'li, tamat Ma'li sambung Bujairimi, tamat Bujairimi tabaca lé geutanyoe kitab Peunan Tuhfah ataupun kitab wajib dan lain sebagainya. Masih cukup banyak ilmu yang belum kita dapati. Ureueng-ureueng nyang geupeumulia lé Allah, mudah urusan, hana susah dalam dunia. Rezeki mudah. Adak lé geutanyoe taduek, taduek-duek tok lam donya nyoe. Teukeudi meunyoe hana tamita rezeki geubri lé Allah, meunyoe hana geujok salah Allah. Karena ka lheueh meujanji. Peue lheueh meujanji lé Allah? "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Keu soe geujok ata nyan? Keu ureueng takwa. Ureueng takwa nyan soe? Ureueng jak beuet. Hana laén nyan. Tanyoe ureueng jak beuet, nyoe teungoh jak beuet, ka trok rezeki hana tamita. Na kacamata kah berai. Nah. Na ka tumpah air pun. Na, na. Na ka tumpah pun. Tapi dia buleuen trok breuh kah. Pane breuh nyan? Ada kira lima aku. Lima kah jam. Oh. Kon nyan jawaban dia. Hana peureulèe teupeue geutanyoe, tugaih tanyoe jak beuet, mak tanyoe nyan ka ék geutanggong jaweueb. Hana geubri cobaan lé Allah, bèk kajak peugah gasien bak lôn, hana galak kudeungoe lôn nyan. Meunyo tapeugah tanyoe gasien, dumna gasien Abu Burujih teuka beuet. Ateueh balèe nyan bak sagoe nyoe, bak sagoe nyan nyang geuéh nyan. Bak sagoe nyan ateueh balèe nyan inan geuduek nyan iyum nyan geupeurara item jam-jam. Untuk neupeuudép dayah nyan. Allahumma akrimna bil fahmi. Apa itu mulia? Ya Allah, muliakan aku bil fahmi. Apa itu fahmi? Memahami agama. Nyan fahmi nyan kan daripada kalimat tafaqquh, faqaha. Artinya fahmu, memahami. Ya Allah neupeumulia lôn deungon lôn tu'oh agama Droeneuh. Akrimna bil fahmi wal hifzi. Ya Allah neupeumulia lôn deungon penjagaan Droeneuh. Penjagaan nyang pakriban? Neujaga lôn, ya Allah, daripada syaitan, neujaga lôn daripada fitnah dunia. Wa qadail hawaiji. Ya Allah, neupeumulia lôn deungon neutunaikan hajat lôn. Manusia nyang hina dalam dunia nyoe manusia nyang hana trok cita-cita. Di antara manusia nyang geupeukeucewa lé Allah, di antara keuhinaan nyang geubri lé Allah adalah kita kecewa tidak sampai cita-cita. Pakon hana sampai? Karena hana mulia. Pakon hana mulia? Karena hana takwa. Pakon hana takwa? Karena hana daya beuet. Pakon hana daya beuet? Karena pungo nyang ka hana gadôh lé. Karena pungo, na peue lé keu pungo, teuka pungo nyan kan gata, afala ta'qilun, hana utak. Na utak hana dong teumike. Meunyoe hawa beulagée abu, jeumot beulagée abu nyan. Meunyoe ikah hawa keu malém lagée abu, beu-o keu lagée abu droe keu hana malém keu. Dah ma kah geujak peugah, teungku nang luwa nyan lôn beumalém, lôn hawa keu aneuk lôn beulagée abu, jeuet ma, tapi beu-o aneuk nyan bék sama ngon lakoe droeneuh. Nah, meunyoe sama beu-o nyan hana jeuet peubuet. Han jeuet geutanyoe. Nyang ka payah tameurunoe, cit tahargai bacut peujuangan ureueng chik tanyoe. Mak tanyoe, ayah geutanyoe, kiban bak geupeutimang geutanyoe. Geucuen takue geuh, lôn uroe nyoe nyak ka meunyum. Aneuk miet lôn, titipan Allah Taala bak lôn, darah lôn nyang ka meucabeuet, sidroe sagai manyak mantong barô nyoe. Barô glah lhèe tadi. Teutapi lé lôn teurimong-teurimong syedara-syedara geutanyoe. Yatim piatu, aneuk mutui, aneuk miet nyang saboh macam tu. Ha, jih yatim kon, mutui kon, yatim piatu kon, teupeu-teupeu kon, tapi ditangieng hi leubeh bak yatim piatu. Aneuk yatim kon, tapi leubeh bak yatim hi. Meugleh ju. Até bamban trok. Uroe nyoe lôn mengerti bagaimana seorang ayah mencari nafkah untuk anak-anaknya. Bèk tuwoe nyan jaroe ayah tanyoe beukah ho. Beukah jaroe geuh. Meunyoe ayah tanyoe ureueng keureuja guru gata, beukah jaroe, keumah jaroe meugilah geuh. Nyan bak geumita péng keu geutanyoe lam dayah. Hana ka beuet biet-biet that, ka syukuri mantong, ka peuseunang até ayah mantong. Malém teuh cit bak tapeuseunang até ureueng chik. Geupeugah lé mak, geupeugah lé ayah, bèk kawoe-woe gampông, bèk alasan lé ujian kapré. Meuhawa-hawa iwoe. Lé ujian dah, dok lé ujian kawoe dah. Jeuet man tawoe, tawoe meunyoe talakèe idin geubri. Teutapi nyang ka tabeuet baroe sapeue? Awak nyang lheueh ujian jak woe, nyan jih jibalek ujian lom. Nilai nyang kana jeuet. Meunyoe droe pimpinan, sép mai ujian. Tijih hana lewat ujian baroe. Lagak that nilai jih 9, di 9 kupeuniek ropo-ropo. Meunyoe memang nilai jih 9, pakai woe. Hai woe siat lé ujian, soe yue woe? Pat peurintah ya woe? Na geupeugah kuman lé Abu? Na geupeugah kuman lé teuti pengajian? Lé ujian tabeudôh daya woe, berarti ujian baroesa gagal kita. 3 bulan kita belajar. Setelah kita belajar 3 bulan, geupeugah ujian siga rot. Geuneuk ngieng ék na pelajaran nyang ka lheueh geutanyoe rumpok. Abéh ujian tabeudôh daya woe, sama dengan yakin geutanyoe untuk beuet gohlom meuningkat. Nyoe ka ma sikrek. Bèk hana peue-peue kawoe. Soe yue woe? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wajéb jak beuet, wajéb ibadat sampai keu maté. Toh ibadat, sesuatu nyang galak Allah nyan ibadat nan. Beurangkapeue jeuet. Ibadat nyang paleng lagak, beuet, lheueh tabeuet, tapeubuet nyang geuboh nan deungon ibadat badaniyah. Ibadat jawareh. Hana jadeh ibadat jawareh nyan, ibadat anggota, meunyoe han sép ileumèe teuh. Tabeudôh tanyoe lheueh tabeuet geupeurunoe lé gurèe geupulang teungoh malam. Siat talakèe woe gampông, berarti nyan hana jeuet keu buet lom. Nyang ka tabeuet nyoe hana trok lom bak até geutanyoe. Pakon han trok? Karena le that maksiet. Ilmu engkau dapat, tapi hatimu tak ada makrifat. Ileumèe na bak punyueng itamong, lam até han trok. Pakon han trok? Karena na hijab. Apa itu hijab? La yahdi ila man asi. Ilmu yang kau dapat tidak akan pernah mengarahkan dirimu untuk lebih terarah dalam kebaikan. Kenapa? Karena kamu banyak dosa. Lam putra desya taduek lam dayah. Hai peue hana desya teuh, talawan aturan. Até gotong royong beudoh ya éh. Mah hanjeuet mata éh, mah hanjeuet mah hana gotong royong, hanjeuet nyan. Alah nyoe lagèe nyoe kan lé masa Nabi Sulaiman. Meunyo masa Nabi Sulaiman nyang hana gotong royong mandum jeuet keu sibantu. Na ka deungoe droe seujarah nyan ka? Sibantu jih ulèe uyuek na ka teupeue ka? Hana ka teupeue ka? Oh, alah. Cerita sibantu tak tahu. Ya, buat kau, ya, buat kau. Nyang kalon tatanyong seujarah uleue apakah na gaki? Nyang kalon tatanyong eungkôt apakah na lidah? Na eungkôt nyang na lidah? Nyang ka ngieng-ngieng ka kupariksa dah. Ha, teumalam cit droe keu bajèe jih nyan na lidah. Apakah na lidah eungkôt dua? Sibantu jameun até geuyue teuroyong lé Nabi Sulaiman nyang teuroyong. Bansa lheueh, aneuk ié malam, bansa Musa. Hai uroe deungoe. Geupeugah teuroyong Nabi Sulaiman jih. Binatang, ya, binatang, makhluk Tuhan, han sama geubeuna lé Allah. Hana sama jih, adak tanyoe ureueng han sama, di aneuk keumbeu beda. Nyang turi aneuk keumbeu nyan keumai. Tanyoe teutap salah dah. Hi, mirip-mirip, tapi na nyang beda. Padum reutôh juta droe, padum miliar droe manusia lam donya nyoe, na nyang hi that-that. Beuhi ju dumpu-dumpu bulée-bulée mata beuhi. Igoe-igoe beuteunteung nah. Na ureueng mirip gara-gara keumbeu. Tapi na nyang beda. Mata saban, idong saban, babah saban, tumpôh saban, punyueng saban. Nyan na nyang beda. Putra na nyang beda, geuteupat beda keudroe lé Allah. Meunyoe teukeudi manusia nyoe ipeugöt lé ureueng, 10 boh model, ka payah woe model that. Abéh model. Nah, lagèe luweue lagèe nyoe nah. Nah, icop luweue model nyoe, model nyoe, model nyoe, model nyoe, model nyoe, model nyoe. Ka abéh maté awak cop, payah woe that lah. Jadi, ciptaan makhluk nyoe terbatas, ciptaan Allah Taala hana batas. Awak, ya, putra na ni, awak Afrika, nyang ka sama-sama hitam, ah. Oh, nyang hitam dum, oh, peuténg dum. Nyang na putéh igoe kan. Trok bak tapak jaroe hitam. Tapi beda geutanyoe. Beda, teutap na beda. Nyan ban, nyan geukheun dalam Asmaul Husna badi'ah. Luhul badi'u jalla jalla. Apa itu badi'? Ciptaan yang paling unik, hanya Allah yang bisa. Jadi makhluk nyang ka geupeugöt lé Allah Taala, nyang geubi sayeuep hana geubi ôn punyueng, nyang geubi ôn punyueng hana geubi sayeuep. Leumo ôn punyueng. Na leumo meusayeuep? Ha. Manok meusayeuep. Na ôn punyueng jih? Lagèe ôn punyueng leumo. Hana. Nyang na ôn punyueng, ôn punyueng na, sayeuep na. Tho nyang keu sibantu. Ôn punyueng jih panyang. Lagèe ôn punyueng asèe, sayeuep geubri lé Allah. Dasar droe jih hana ôn punyueng. Lheueh geukutok lé Nabi Sulaiman hai tem gotong royong. Panyang ôn punyueng payah éh ulèe uyuek teuntang ureueng nyoe. Dai tem beda peubah droe. Ureueng tong pagi nyan jih éh ulèe uyuek hana umang nyan. Nyan meunyo teukeudi tanyoe tapeubah droe sibantu éh ulèe uyuek, sama lagèe ureueng nyang i luwa dayah, jak peubah droe ka awak dayah. Nyan tanyoe lam dayah dah ieng-ieng droe teuh. Makin uji nyoe makin galak teuh. Pakai peribu. Meunyo banjir, pahilah. Teukeudi meugah-meugah ujeuen laju, ujeuen, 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 ureueng kampung ka susah keuh. Kita nyang tajingok lé deh. Kai eh. Rencana dan aku jadi ke lembu deh. Dia tak kengkeng keudroe deh. Pakat hana beban nyoe. Ureueng jak beuet nyoe hana beban. Nyang meubeban jak beuet, nyan salah jak jih. Nya, meunyo teukeudi trok keunoe dayah ka susah hana ka depan dah, salah jak neuh. Man ho kujak biya, kajak katiek jieue-jieue ju deh, teuka puléh kawoe lom treuk. Kiban cara trok lam dayah susah? Ureueng tamong lam dayah, ureueng tamong lam lampôh syeuruga. Artinya dari sini kita akan menuju syurganya Allah Taala. Pakon meunan? Karena wa tariqu ilal jannah al ilmu, jalan menuju dalam syurga ilmu agama. Man jalan jak lam nuraka teuh, wa tariqu ilan nar al jahlu, biarkan dirimu dalam kebodohan, insya Allah engkau akan sampai kepada neraka. Insya Allah. Nah, ngon izin Allah, ngon tulông-tulông Allah, nah, dengan arahan Malik Zabaniyah, trok. Mupat. Jadi, uroe nyoe ileumé nyoe han treb lagée nyang tanyoe target. Akrimna bil fahmi wal hifzi wa qadail hawaiji, muliakan kami, ya Allah. Dengan apa kita dapati kemuliaan? Dengan takwa. Pakon ngon takwa? Inna akramakum indallahi atqakum. Yang takwa itu siapa? Rasulullah yang bisa menjawab. Man tafaqahu fi dinillah, fadilahnya apa? Kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Hana cerita ureuëng jak beuet biet-biet nyang geubeuet karena Allah. Tabeuet nyoe untuk tapeuseulamat iman droe, tapeuseulamat Islam droe teuh. Nyoe karena amanah Allah. Allah Taala geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hana pre-pre ibadat. Pajan pre ibadat? Maté. Hana ibadat nyang sah meunyoe hana ileumé agama. Berarti jak beuet nyoe meuikat dengan ibadat. Sampai pajan jak beuet? Sampai ngon maté. Meunyoe hana maté, hana woe. Jak beuet wajéb, jeuet hana wajéb. Meunyoe hana wajéb jeuet, ka jak woe, gohlom, peue cit tugaih, beuet sampai jeuet. Jeuet hana wajéb, na ka deungoe? Jak beuet wajéb, peurintah Allah, peurintah Nabi. Nyoe teuma wajéb jak beuet, kaji lom Quran na, meunyoe hana teungoh beungoh ka woe. Meunyoe salah tapeugah nyoe, hana kuwoe ilée kumeurumpok ngon Abu teungoh beungoh. Ci ngieng bak surat At-Taubah. Ayat 112, meunyoe hana salah lôn. Ci ngieng na peurintah Allah Taala geuyue teubiet ureuëng geuyue beuet. Kepada orang-orang yang beriman, tidak semua orang beriman diperintahkan untuk berperang secara fisik. Na peurintah Allah keu ureuëng nyang beriman, sebahagian daripada kalian berperanglah menyelamatkan agama Allah, lawan kafé laknat nyang jih teungoh jipancô agama Allah. Tapi bék kajak beuet mandum, ka tinggai gampông ladôm. Bék kaduek i rumoh. Falaula nafara. Kenapa kalian tidak diam? Nyang hana jak muprang hana masalah, tapi bék duek bak thot, teubiet daripada rumoh. Ho jak, jak mita ileumé. Watée ka jeuet, woe gampông, peue tugaih trok gampông? Peurunoe ureuëng nyang gohlom jeuet, la'allahum, la'allahum yahzarun. Semoga orang-orang yang kita ajari paham mereka itu dengan aturan Allah. Seumayang ilée bupah, nyoe tambeuet ilée, tanyoe nyoe ka teuka pah seumayang. Beuseuring taseumayang, nyan seumayang nyan bék ka koh-koh doa, tanyoe ureuëng jak beuet. Dak koh doa. Ladôm maté meukaran-karan ka hana baca doa iftitah. Han jeuet hana baca doa iftitah. Doa iftitah nyan rahsia tanyoe hamba ngon Allah. Jikalon bak kitab Hikmah Salat. Rahsia-rahsia seumayang. Na terkandung daripada setiap doa, ka lheueh geupeugah lé para ulama-ulama nyang gobnyan ahli hikmah mukasyafah geuh. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ngon taseumayang geutanyoe akan gét akhlak, akan bisa merasakan kita ini milik Tuhan seutuhnya. La syarika lahu wa bidzalika umirtu, han syirik tanyoe ngon Allah, karena tapeugah droe teuh ureuëng Islam. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Kita siang dan malam, sekali 24 jam, lima kali kita memberi pengakuan di hadapan Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Segenap jiwa ragaku aku serahkan kepada yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Aku tidak syirik, ya Allah. Malaikat geutanyong bak geutanyoe, hai, malaikat geutanyong bak Allah, geuprotes geutanyoe nyoe, ho keu tajok. Siat treuk tawe-we lam donya nyoe, óh lheueh nyan langsong maté. Mailom manyak keu mantong, maté. Syarat maté kon tuha. Syarat maté kon sakét. Syarat maté lagée nyang ka tabeuet. Syarat maté adalah udeb. Ka udeb, ka tem syarat. Tinggai preh maté. Meunyoe ka maté, nyan barô udeb. Jak u donya nyoe kon jak tueng udeb. Kita datang ke sini menjemput kematian, bék bangai. Bék na watée siat geujok lé Allah Taala, han ka tuho meutajok pih. Lagée ureuëng Jawai ka peugah droe. Nyoe beubiet-biet beuet. Mangkat hana tapeugah luar biasa. Kiban han gata tapeugah. Ka pike lé droe keumangat jeuet keu ureuëng dayah. Nyoe dub noe ramé geutanyoe hana teuntée malém dua droe. Meuribèe ureueng. Na malèe mandum. Ah, tacok nyang model-model beuo kah. Taharapan beumalem. Malem kadang na malem beuneuk. Beureukat dari na. Susah. Tapi jangan berputus asa. Kalau kita baik dengan cita-cita, insya Allah, Allah akan geupumulia. Nyoe sengaja lôn peugah lagèe nyoe, lôn peugah that bacut bak lôn marit, lôn peugah ureueng droeneuh. Sewajarnya kah lôn peugah ureueng droeneuh, ureueng droeneuh ureueng geupumulia lé Allah? Droeneuh adalah ureueng geupumulia lé Rasulullah. Lôn peugah ngon kateupeue hai aneuk meutuwah, awai lôn jak ngon awak droe. Mudah-mudahan nyoe teuntara, oh, teuntara. Direumpok patô aneuk granat dan ia gerung lah. Hanjeuet le teungeut, tanyoe teungoh tamuprang ureueng kurung timbangan. Jadi, tanyoe nyoe beubeutôi-beutôi lé niat tulus lillahi ta'ala, tajak beuet untuk nyang pertama tapeuseulamat droe, óh lheueh nyan tapeuseulamat ureueng chik. Hék that mak tanyoe, yah tanyoe bak geumita péng. Lôn uroe nyoe lôn rasa karena lôn kalon na aneuk yatim dayah. Dumpeue nyan meuhai bak droe teuh. Nyan teuh meuteudeuh keu lôn bloe barang kapeue nyang bersifat pribadi, nyan roh lôn mike. Padub yum nyan dayah. Sekian. Nyan lôn banding-banding, nyan meunyoe lôn bloe nyan sekian. Meunyoe teukeudi lôn bloe breueh dua sekian that meurangkot. Nyan na keudeh kubloe. Pakon tingat teuka aneuk manyak jih. Sabab ka takira aneuk. Iya pun ka lagèe nyoe cit keudeh. Geuilah daya, geupaksa droe. Neuteubiet sabe-sabe teubeutôi ka trok watèe istirahat. Tapi hana istirahat pakon. Na judul pribadi neuh nyang ka neureumpok keudroe. Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu, payah neudreun. Tanyoe nyang ka beriman, ci buka surat Al-Ankabut dalam Al-Quran. Bagaimana pandangan pemberian Allah, cobaan nyang geujok lé Allah kepada orang yang beriman. Ahasiba, adakah disangka lé ureueng-ureueng nyang ka ipeugah droe beriman, ay yutraku, kami tinggalkan mereka itu dengan sekedar berkata, "Amanna, kami telah beriman kepada-Mu, ya Allah." Adakah cukup untuk merasa aman dengan kata-kata beriman? Tidak. Makin gèt iman tanyoe, makin rayeuk cobaan geujok lé Allah. Yang jelas, meunyoe ka trok u dayah, tanyoe ék tasaba. Andai kata hana lé ureueng chik, hana masalah. Untuk jeuet keu ureueng além, untuk ék tadong lam dayah, hana meusti geutanyoe jeuet keu ureueng kaya. Sabab syarat jak beuet nyan kon bak ureueng kaya, biaya beuna ala kadar, beuna beu. Meunyoe kupeugah bak awak droe keu sang-sang kra-kra. Meunyoe lôn peugah sang-sang lôn peuna-peuna, tapi nyak nyang lôn peugah nyoe beutôi. Beucong. Hang beungôi. Ilôn nyak lôn.